chemin rustique. La route en contrebas s'incline à travers les champs espacés. Elle franchit sur la colline des ravines et des fossés. Un mamelon couvert de vignes s'étend sous un coteau boisé que borne avec ses grandes lignes l'horizon confus et brisé. Mais voici déjà les cultures, l'orge, le maïs et le blé, partout la nappe des verdures au souffle du vent a tremblé. Encore un chemin que l'on croise, et le hameau se montre au loin en découpant ses toits d'ardoise sur un large champ de Saint-Foin. Matin d'été, couché sous le ciel matinal, que l'aube pâle effleure à peine, les villages au bord du canal reposent au milieu de la plaine. On entend d'autres bruits vivants que la plainte de l'eau qui passe, les ailes d'un moulin à vent pendent lourdement dans l'espace. Sous un large flot de soleil, bientôt la campagne s'anime, l'air a secoué son sommeil. Le jour jaillit de cime en cime. Les prés et les champs réveillés brillent dans les clartés nouvelles, et des moulins lourds et mouillés, on voit tourner les grandes ailes. Marine, au revers des terrains crayés, la plaine est déserte et sauvage, rien au loin ne distrait nos yeux, de la route jusqu'au rivage. Nous n'avons trouvé sur nos pas qu'un plateau semé de bruyères, que des champs friches, et là-bas, le bois avec ses fondrières. À l'horizon gris et changeant, se montre enfin un coin de plage, la mer d'une ligne d'argent, est animé le paysage. Des prés bordent de leur fraîcheur, les coteaux voilés par la brume. Voici des bateaux de pêcheurs, le toit d'une chaumière fume. Et dans un reflet ondoyant, qui fond en vapeur violette, le ciel, lui, clair et souriant, battu par le vol des mouettes.